Ya. ¿Sí? Ok. No marco Rossi. Hola, Silvia Lomelí, Mónica Dávalos, Bulldozer. Amateo, Wood Wood 3. tres. No está grabando nada. No, sí, pero está bien. ¿Sí? Ok. Y Vamos a ver los pesos. 15 libras. 15 libras. Y 15 libras. Ujú. Ahora me voy a pesar para pesar las barras. Es que luego no marca. Tengo que volverlo a poner en ceros. Me subo. Y pesamos la segunda barra. Vamos a abrir el cajón. Aquí está. De 20 pulgadas. Ujú. Y 20 pulgadas. Listo. Ok. Ahora sí. Acomódalo. Y ahora sí le voy. Nada más. Vamos a armar las barras. Y ahorita les ponemos. Son 14 saltos, 9 de ¿Mandé? Son 9 front y 18 saltos a la barra. Listo. Ahí nos vemos las dos. Voy a mover poquito el ángulo. Ahí está. Ok, vamos a comenzar. Voy a poner el timer. ¿Sí me veo? Sí. Sí, a ver, espérame. Porque No estoy vayas bien. a poner música, por favor. Ok, empiezo yo con 5.
Sigue que 4. 1. 3. Espérate que no soy. 4, 5, 3, 4, 5, 6,
Creo que sí.